Jingkah thu hin sei inge katin na, tuni date 1 ahin, 2026 pen thu tuni a hi na kihoulim khom diu ahi. Phaikoh lang hi NSCN-IM hon tu jingkah chun ahile eimite kho ahin hal uvin, eimite kho ahin hal ban nauva chu eihon jong amaho kho mama kihal kit ahi na. Amaho lang hi asei dan u hi, keng na ten ta kachana nga hon asei dan hi, amaho kho hin ni lang kihal dan asei uvin. Amaho hin ni ati ve ho la khat iti kit, hoi pen chu dih ham kihe tapon hijongle, kei het dan a vang chu khat hile kilom in na hijongle, hoi chu hile kipa um thotho hi ingin, hitabang a hi galmite ho khosung vengsung kihal thu ija le, eijong kithanom chom chom ti diham ahilouleh kipa thu, kipa chom chom ji ti diham khat hi um ji hi na, eiho lang bep seu ithi iman u ahilouleh, eiho lang bep seu in u hal thu ija tengle kipuna ahi in na. Amaho lang hi imacha ibol doh pouve ti tengle kithangtom tenten ji ahilouleh kilunghang ji mama jeng hin hile tu jingkah chun kipa um tah in, mun um tah in, thu kihet dan amaho Phaikoh kho kom jong chu amaho kachana go ho kho chu ichan ham khat kihal in. NSCN-IM te hi phat sia hi amaho hi hitabang a hi Kukite kho hi hal chai teitei ding, amaho area sunga um Kuki chate kho le veng hi hal chai teitei dinga hi amahon pan nasatah a la jing ahiuvin na, hitabang a hi amaho hi hoitah a kigotna jong anei uvin, chuban le amaho hi Meitei te toh kithu ahiuvin, Meitei ten eikap pouve tin nungtah in um ahiuvin na, amaho igalmi teu kachana ga ho toh hoitah a sun a jan a hi hoitah a kihouto uva, eiho kapna ding le eiho in le lou halna dinga nasatah a pan la jing ahi ti jong chu ga sei nom kit in. Phaikoh lang hi nahon het lou ding, Phaikoh lang hi lang Kamjong district lang khu ahi in na, lang chulang thu khu ahi in. Tu jingkah chu vaigei tah a kimu ahi in. Ajeh chu chulang la khu iti ti diham amaho langa kona video ho imacha viral na umlou, chuban le eiho langa kona video viral na imacha umlou hin. Ajeh chu hitabang a tulai hi Cobra ho, ahilou, Cobra Commando ho investigation hat u ahiuvin, hitabang a limthang ho hin mudoh kit lou jo tengle amaho hin gangchal a hung lenglut thei uva, mat thei thei, amat kit thei uvin, chijeh a hi video ho koima chan viral sah lou ahi ti jong chu kaga hetsah nom in ahi. Milong ho hi, kachana go ho hi, ve ve leu chun amaho hi thil abol ji teng leu, ahilou, khosung hal ji teng leu, athal pum ahilouleh ameithal pum a ho hi kimu behseh ji lou, kimu jongle khat le ni kal kimu ji lou hin na. Amaho ha veng a kiveng ahiuvin, social media tabang a amaho hi boilouna teitei ding ahilouleh ama tahsa a, ahilouleh ama lima jo tengle boilouna teitei dinga amaho ngaito. Eiho hi iti ti diham thil khat ibol uva le viral theina teitei dinga thil hi ibol ji pa hi jo tengle eiho chung mama hung chu ji hi na, hijeh chun tobang ho la ching thei u tiuvin. Tua kaga sei nom chu imacha dang hipon. Tu jingkah Phaikoh ahin hal ve ti uva vang chu ponat um tah ahi na. Hinla ka ponat na bana chu chomlou kah in amaho a jong iti phat na chu neokhat ihung iti ti diham ilung hung dam pan hin eiho a bou hung kihal thu ho ija a le ponat hung um chuban le thangtom hung um ji hin hinla tuni chun eiho jong amaho lethuhna chet chet hin tabang hi ding mong hin thil khat ibol a le amahon, amaho bou bol thei hipouvin, eiho jong bol thei ahiuvin, eiho jong lethuhna chet chet hi peh uva le koi noise kichang lou ding hi na, hijeh chun thil ibol jouse hi amahon, eiho langa thilpha ibol uva le eiho jong thilpha ibol, thilse ibol le eiho jong thilse ibol ding, tabang hi reply chet chet na thil bol ding hi na. Hinla Milong te hi tuni chan a hin kachana go ho hin, Leilon Vaiphei lang jong hin numei khat keiho nei pedoh uvin, nahon namat doh jou lou le tia po, ipi pi ham social media po hona jong eikinei nalai uvin. Chuban le aman aseina hin, amahon Kuki ten Kacha Naga eiti uvin, amaho vang Kacha refugee ahi tia aga sei kit u ahiuvin na. Thil hi, Facebook lang hihen lang ahilouleh YouTube lang hijongle kapao hetna khamsa sunsun a hi Kacha Naga ho hite ve tahilouleh Meitei Esan ho hite ve tahi kabolcha jing ahin. Hitabang a hi amaho thudih seilouna hi kabolcha jing ahin na. Tua hi iti ham khat le amaho het thei ding le amaho gamu thei Hindi pao in hin sei inge katin, chuteng le amaho bolcha toh kom in hin sei, kan sei thotho ding. Tuni a ga topic chom a ga kihou diu kanop lou jeh a chu, chu kahin pat lou ahin, chu, tuni kasei nom pen chu imacha dang hipon. Tu chunga, tu jingkah Phaikoh a kihalna chun kisukha ahilouleh thi amang vang a kium sam pon. Hinla in le lou vang chu ijat ham khat kihal in hijongle, eiho a bou kihal hipon, amaho jong kihal ahi ti chu kahin phondoh in tin chu ahung ipi dinmun a um ding ham, ahiloule nilhah teng le tisang a hi hung khoh jo ding ham, ahiloule kikaptona hung um jing mai thei in hina. Chu chu isei thei tapouvin na, ipi hile tuni kaga het thei sunsun chu kahin update ahin. Ipi hile update hung um kit teng le kahin update jing ding ahin tin, ipi hile tunia dingin hichan hi chai kit tang kit in, phat kit dang le video in kimuto khom tan, hijongle bon damsel tauvin o.